kuule tunne päeva. Loodusjõud vanaema kätikuga harjutavad teistega koos viibimist. See on pätil ja muud istud, mis on. Tehtud, tõlge välja. Tõlge kastis teile. Saab üle ka välja. Mis jääb lisa? Mul ei hirmus. Sa kordad neid lapsi nii hirmsesti. Sa ei ole päris kindel, jah? Tšekk, sa oled täitsa hangunud. Ei taha, jah. Ehmatasid, jah.